İyi misin? İyiyim. Havaalanı yolundaki eski benzin istasyonunun oraya acil ambulans. Yaralılar var. Yaralanmışsın. Ne? Hiç fark etmedim ya. Sıyırdı galiba. Tamam. Malum bir şey yok. Sakin ol. Tamam, sakin ol. Ufak bir şey. Otur. Ufak bir sıyrık, bir şeyin yok. Sakin ol lütfen. Efendim? Üsteğmen Yavuz. Söyle Yavuz. Komutanım, saldırıya uğradım. Nerede? Misafirimi yolcu etmeye giderken önümü kestiler. 3 kişiydiler. İkisini postaladım, bir tane yaralı var. İyi misin? Komutanım, bir de sivil şehidimiz var. Başımız sağ olsun. Tamam. Hemen geliyorum. Tamam, şimdi konum gönderiyorum size. Ben çıkıyorum. Yavuz saldırıya uğramış. İyi mi komutan? Sesi iyi geliyor. Birileri gelene kadar buradan ayrılma. Sonra gidersin. Emredersiniz komutan. Benim çıkmam lazım. Nereye gidiyorsun? Nazlı getirilmek üzere. Yavuz saldırıya uğramış. Nazlı'ya söyle. Geleceğim. Hadi. Böyle bir şey yaşadığın için çok üzgünüm. Niye yaptılar ki bunu? Buralarda çok popülerim. Hayranlarım işte. Gülmem mi lazım şimdi? Tamam, geçti. Hadi seni bir hastaneye götürelim. Yok, iyiyim ben ya. Bir şeyim yok benim. Hadi gidelim. Hadi gel. Durumu nasıl? Hala nabız var ama yarası ağır. İyi misin? Kabus gördüm. Ne gördün? Görmemem gereken bir şey. Efendim? Tamam, hemen geliyorum. Sabah uçağını kaçırmışsın. Gece uçağına bineceğim. Tamam. Uğramaya çalışırım. Haberleşiriz.